kesempwal, soangen mwomwohdiso menseng. Kalahngan en MC, oh I en kapitala nan ei souwas pwurala, nan souwas me, ngehi men teiekina sakaradahn keipweni wahu pahn kupwuren Sarawi Koht. Wahu lap ong pahn kupwuren Senior Pastor, wahu pahn Joseph Ose. Wahu likin Sasi Pahpahkri, wahu pahn Bruce E. Robert. Wahu likin Sasi Chairman en mwomwohdiso, wahu pahn Robbie Robert, me kak lel Christmas, last. Wahu likin Sasi Senior Pastor, Ketpahro Senior P. Ose. Ketpahro koaros, sounpadahk koaros, sounkowa koaros, elder koaros, de kak wahnpoaron koaros. Wahu likin riei officers koaros, wahu likin riei members en C koaros, nan mwomwohdiso, C en mwomwohdiso. Wahu likin koaros me ketpene, pwe sasi en pwidi wahu likin, e paseng kawauwih September en pahr 2010. Sasi oaralap, e sansal sang Iengei William Didi, kak sasi MC. Me pil kitail sawaspene nan doadoahk ong Koht. Kitail sawaspene nan doadoahk ong Koht. Wasahn kaweid, e sansal sang nan kesiluhn Sohn, irelaud 1, iretikitik 5, imwisekla iretikitik 6. Ei kapingla wiawiong Iengei William Didi, mwahnakapw de kak peinkapw me en sang sewese wasahn kaweid me sansal. Me en paseng rasiki me sansal de wiawi sawas soh, oaralap ong wasahn kaweid me sansal. Ngehi men ekis oaralap koaros, wasahn kaweid kis me kaweid sasi pahn nan September. Oaralap me mwahnakapw men me wia, de kawehwehda isuhda wasahn kaweid kis me kaweid de doadoahk nan sasi kaweid en kesempwal September 20. Sohn me wia, nein Sepedi, de kak Salome Isak, me rianikin James me sak wia emen oaralap en Sises. Sohn me wia emen sapwellimen Kaun Sises wet. Sohn me sak isingida rongamwahu en Sohn, the Gospel of John. Sohn me sak isingida keieun Sohn, keriaun Sohn, de kak kesiluhn Sohn, me sasi kaweid en. Semen en Pwuhk Sarawi kamehlele pwe Sohn me sak wiahda de isingida Pwuhk Sarawi. Wasahn kaweid kasalehdo, kasalehng sasi kasalehda sapwellimen Sohn 11 en kaping ong sounkaweid men en mwomwohdiso me adaneki Kaius. 11 kis e kasalehda pwe Kaius e wia sounkaweid loalopwoat ong doadoahk mwahu me e wiahiong rie souleng mihla ma irasi wia me. Tohndoadoahk pwihn, pil pilipilada, kapikapikahkin Kaius, pwe e wia sarawi, e wia soun kaweid mwahu de pwukat. Sohn kangoangehkin de peki Kaius en sewese irasi en kak en wenewei narasi Sehdan, nah soahng koaros me Koht en kak en pwupwuda. Sohn se kaweidkin pwe ansou kis me irasi en sehkihda irasi seiloak ni doadoahk en Krais, irasi en dehr, e sowe ale sawas, irasi me sowe. Sohn se doula nah eh sawas, e pahn sehkihla sapwellime kaweid, pwe sasi souleng kan en sawas, sewese irasi me kasike alehda komour, alehda Krais, sasi en kak en wiahki ehu nah sasi doadoahk en, doadoahk me mwahu, a me mwahu. Nan Madiu irelaud 10, iretikitik 40, e mahsanih, mehmen me kin kasamwo kumwail, ngehi me e kin kasamwo. A me kin kasamwo ie, nah me kin kasamwo ih me ketin kadarodo. Pwoson kaweid kasalehng sasi me kin mahsen siluh me inenen kesempwal oh sasi pwihn akadei mour en Krais. Sasi en pwekada, e doadoahngkin pwe ih me poahsoan en sasi mour mwahu, a mour en souleng mehlel. A lepin mahsen kihong sansal pah. Keieu, loalopwoat. Pein ei kawehwe loalopwoat. Loalopwoat wehwehki weneweite, teneteng en doadoahk mwahu kan ni mwaren Sises Krais, lel mwohn. Kawehwe sang nan Pwuhk Sarawi. E pahn kawehwepen loalopwoat, e sansal nan pwuken Ipru irelaud 3, iretikitik 6. E mahsanih, a Krais me loalopwoat nin duwen sapwellimen Koht Iehwa, me kin doadoahngki sapwellimen Koht kaudok, doadoahk pilipil kan. Eri me sapwellimen Koht doadoahk pilipil kan, ma kitail tengeteng ni kehlail oh koapworopwor, koapworopworki en alehdi mour soutuk. Keriau, limpoak. Pein ei kawehwe limpoak, oh wehwehki poakohng Koht oh poakohng riatail souleng teikan. Kawehwe sang Pwuhk Sarawi, Koht iei limpoak. Keieun Sohn irelaud 4, iretikitik 10 mahsanih, iet duwen mwomwen limpoak. Kaidehn kitail me ketin poakohng Koht, ahpw ih me ketin poakohng kitail oh ketin poaronehdo sapwellime Ieros pwehn wiahla tohnpen kitail. Lahs, kaimwisekla sawas pene, wehwehkin, pein ei kawehwe sawas pene, wehwehkin dihpene sasi wiewia mwahu kan, dahme sasi ahneki sang rehn, kupwuren, kupwursakan en sasi Koht mwahu. De sawas, sawas eri sasi souleng, de sohpwoson. Pwe sasi en kak en luhpene doadoahk en limpoak. Kawehwe sang Pwuhk Sarawi, Lepin Padahk audepen kan, 11:25, mahsanih, kadek ke ahmw pahn paiwahu. Sewese mehteikan ke ahmw pahn ale sawas sang.